El sol se hundía en el horizonte de Granada como una herida abierta, tiñendo de rojo las torres de la Alhambra que se erguían sobre mí como testigos mudos de mi ruina. Mi mano temblaba al sostener el teléfono. Y las palabras de Javier resonaban en mi cabeza como un eco de traición: Antonio lo sabe todo. Carlos. ¿Y ahora? Yo también lo pierdo. En ese instante, el mundo se derrumbó. Y supe que el amor que creí eterno era solo una ilusión flamígera, lista para consumirse en las cenizas de un secreto que nos devoraría a ambos. Yo soy Carlos, un pintor de 30 años que llegó a Granada huyendo de las sombras de Madrid, donde mi familia me había desterrado por ser quien soy, un hombre que ama a otros hombres con la pasión de un torero en la arena. Granada me acogió con sus callejones laberínticos y su aire perfumado de jazmín. Un refugio donde podía respirar sin el peso de las miradas juzgadoras. Fue allí, en una taberna escondida del Albaicín, donde conocí a Javier. Él era el dueño. Un andaluz de ojos negros como la medianoche y una sonrisa que podía derretir el acero de la Inquisición. Tenía 32 años. El cuerpo esculpido por años de cargar barriles de vino y tocar la guitarra en fiestas improvisadas. Y un alma tan profunda como el Guadalquivir en invierno. Nuestra historia comenzó una noche de San Juan, cuando el cielo estallaba en fuegos artificiales y el vino tinto corría como sangre en las venas de la ciudad. Yo había entrado en su taberna para escapar de la multitud, con el corazón aún magullado por una ruptura en Madrid. Javier me sirvió un vaso de manzanilla sin preguntar, y sus dedos rozaron los míos con una electricidad que me dejó sin aliento. Pareces un poeta perdido en el laberinto de Creta, me dijo, con esa voz ronca que arrastraba las R's como un secreto compartido. Hablamos hasta el amanecer, de Lorca, de la guerra civil, de cómo Granada guarda los susurros de los amantes prohibidos en sus cuevas nazaríes. Esa noche, bajo la luz de una luna que parecía bendecirnos, nos besamos por primera vez. Fue un beso que sabía a olivo y a humo de chimenea. Un juramento silencioso de que, en esta ciudad de moros y cristianos, nuestro amor sería el puente entre mundos rotos. Los meses siguientes fueron un idilio envuelto en el velo romántico de Andalucía. Paseábamos por los jardines del Generalife, donde el agua de las acequias susurraba promesas eternas. Y Javier me contaba historias de su infancia en las Alpujarras. De cómo su padre, un gitano flamenco, le había enseñado a bailar sevillanas con el fuego en las venas. Yo le pintaba retratos a medianoche, capturando la curva de su mandíbula, el hoyuelo en su mejilla izquierda que aparecía solo cuando reía de verdad. Eres mi musa, mi Alhambra viva, le susurraba yo. Y él respondía con caricias que borraban las cicatrices de mi pasado. Pero incluso en esa dicha, había sombras. Javier mencionaba a Antonio con una reverencia que me inquietaba, su mejor amigo desde la infancia. El hermano que nunca tuvo. El que había emigrado a Barcelona por un trabajo en una galería de arte. Antonio es mi ancla, decía Javier. Y yo, ingenuo, lo atribuía a la lealtad andaluza. Esa fibra que une a los hombres como raíces en la sierra. La primera grieta apareció en una noche de otoño, cuando las hojas de los plátanos caían como confeti melancólico sobre las plazas. Habíamos discutido por tonterías, yo quería ir a la feria de octubre. Él prefería quedarse en casa con una botella de fino y su guitarra. Pero en el calor del momento, Javier soltó: no entiendes, Carlos. Antonio volverá pronto. Y todo cambiará. ¿Cambiar? Mi corazón se contrajo como un puño. ¿Qué significa eso? ¿Es él el que te ata aquí? Javier se calló, sus ojos evadiendo los míos. Y en ese silencio nació la semilla de la duda. Al día siguiente, encontré en su cajón una carta arrugada,
Con la letra fluida de Antonio, Javi. No puedo seguir fingiendo. Lo que pasó en Barcelona no fue un error, fue el comienzo. Vuelve conmigo. O perderemos todo. Mi mundo se tambaleó. ¿Qué había pasado en Barcelona? Un beso robado. Una noche de debilidad. ¿O algo más profundo que yo ignoraba? Intenté confrontarlo. Pero Javier lo negó todo con una pasión que rayaba en la desesperación. Es una broma de la juventud. Carlos. Antonio es hetero. Casado con una mujer que no lo merece. Solo bromeábamos en esa carta. Le creí. Porque el amor es ciego como un toro en la oscuridad de la plaza de toros. Pero la duda se enraizó. Y pronto las noches de pasión se tiñeron de interrogantes no dichas. Yo me perdía en mis lienzos, pintando la silueta de Javier con sombras que no pertenecían a él. Mientras él se ausentaba más, alegando reuniones con proveedores de vino. Granada, con su belleza opresiva, se convertía en un laberinto donde cada esquina ocultaba un fantasma. Entonces llegó Antonio. Bajó del tren en la estación de Granada un viernes de lluvia torrencial. Con el pelo empapado y una sonrisa que iluminaba el andén como un faro en la niebla. Era alto. Delgado. Con ojos verdes que recordaban los olivares de Jaén. Y una elegancia catalana que contrastaba con la rudeza andaluza de Javier. Me lo presentó esa misma noche en la taberna. Como si fuera un viejo camarada, Carlos. Este es Antonio. El que me salvó la vida en la uni. Nos dimos la mano. Y en ese roce sentí una corriente extraña. Como si el destino tejiera hilos invisibles. Antonio me miró con una intensidad que me desarmó. Javier me ha hablado tanto de ti. Eres el que le ha devuelto el color a sus ojos. Al principio. Todo fluyó con la calidez de una reunión familiar. Cenamos en una mesita del Sacromonte. Con vistas a la ciudad iluminada. Compartiendo tapas de jamón ibérico y anécdotas de juventud. Antonio contaba cómo él y Javier habían escapado de la Guardia Civil en una moto robada. Riendo hasta las lágrimas. Y yo me unía. Sintiéndome parte de algo mayor. Pero pronto noté las miradas, la forma en que Javier se inclinaba hacia Antonio al susurrar un chiste. Como sus rodillas se rozaban bajo la mesa sin que pareciera accidental. Una noche. Después de que Antonio se marchara a su hostal. Encontré a Javier llorando en el baño. Con el teléfono en la mano. ¿Qué pasa? Le pregunté. Abrazándolo. Nada. Amor. Solo. Recuerdos. Pero en su voz había un quiebre. Como el de un jarrón de cerámica nazarí a punto de romperse. La tensión escaló en la Feria de las Angustias. Cuando Granada se vestía de lunares y el aroma de churros fritos invadía las calles. Habíamos bebido demasiado moscatel. Y en un arrebato de celos, alimentado por una foto en el móvil de Antonio abrazando a Javier en una playa de la Costa Brava. Lo acorralé en un callejón oscuro. ¿Me amas o es a él? Dime la verdad. Joder. Javier me empujó contra la pared. Sus ojos llameantes, eres un paranoico. Carlos. Antonio es mi pasado. Tú mi presente. ¿No confías en mí? Nos besamos con furia. Un beso que era más pelea que pasión. Y por un momento creí que lo habíamos superado. Pero al amanecer. Encontré su maleta medio hecha en el dormitorio. Me voy a Barcelona con él por unos días. ¿Trabajo? Murmuró. Evitando mi mirada. ¿Trabajo? ¿O algo más? Respondí yo. Y él se fue sin una despedida adecuada. Dejando el eco de su guitarra en el aire vacío. Esos días sin Javier fueron un infierno dantesco.
Pintaba furiosamente, salpicando lienzos con rojos y negros que gritaban traición. Mientras Antonio me enviaba mensajes inocentes: cuídate, Carlos. Granada no es lo mismo sin ti. ¿Inocente? Mi mente tejía conspiraciones, ¿y si Antonio era el amante secreto? ¿El que había seducido a Javier en Barcelona durante una exposición de arte? Recordaba fragmentos de conversaciones, Javier hablando de aquella noche en el hotel. Cuando todo cambió. ¿Había sido con Antonio? La ciudad, con su historia de amores prohibidos, piensa en los moriscos expulsados, en los amantes de Lorca fusilados. Parecía burlarse de mí. Caminaba por el Paseo de los Tristes, contemplando el río Darro. Y me preguntaba si nuestro amor era solo otro verso trágico en el Cantejondo. Cuando Javier regresó, lo hizo cambiado, más distante, con ojeras que delataban noches en vela. Todo bien en Barcelona, dijo. Pero su abrazo era tibio, como un fuego agonizante. Esa noche, en la cama, intentó amarme con la desesperación de quien espía un pecado. Pero yo lo detuve. Cuéntame qué pasó de verdad. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Antonio me confesó que me ama. Desde siempre. Y yo no sé qué siento. El mundo se detuvo. ¿Amor? ¿Desde siempre? La traición me golpeó como un capotazo en la plaza de toros. Eres un cobarde. ¿Me usaste para olvidar lo que sientes por él? Grité. Y él no lo negó. En cambio, se arrodilló: te amo, Carlos. Pero Antonio es parte de mí, como el flamenco en mi sangre. Salí dando un portazo, vagando por las calles hasta el amanecer, donde el sol naciente sobre la Alhambra me pareció una burla cruel. Los días siguientes fueron un torbellino de silencios y acusaciones. Antonio, ajeno o no, se quedó en Granada por unos días más, alojándose en casa de Javier bajo pretexto de ayudarlo con la taberna. Yo los veía juntos en el mercado de la Alcaicería, riendo como si el mundo no se hubiera roto. Y cada risa era un puñal en mi pecho. Una noche, ebrio de anís, los confronté en la taberna. Basta de mentiras. ¿Cuánto tiempo llevan follando a mis espaldas? El silencio fue ensordecedor. Antonio palideció: Carlos, no es lo que piensas. Javier y yo. Nunca. Pero Javier, con voz quebrada, admitió: hubo una vez. En Barcelona. Una noche de debilidad. Pero te juro que fue un error. El error. Esa palabra me enfureció más que la confesión. ¿Un error? ¿Nuestro amor es un error para ti? La taberna se vació. Y en la penumbra, Antonio intervino: yo lo amo, Carlos. Siempre lo he amado. Pero él te eligió a ti. El triángulo se cerró como una trampa morisca. Yo, herido en mi orgullo andaluz, porque en Granada el honor es tan sagrado como la Virgen de las Angustias. Decidí huir. Empaqué mi vida en una mochila, lienzos, pinceles, el colgante de plata que Javier me había regalado en la romería del Rocío. Me voy a Madrid. Le anuncié por mensaje. Y él respondió con una llamada desesperada: no. Por favor. Hablemos. Pero el orgullo es un vino amargo que nubla la razón. Tomé el tren al aeropuerto de Málaga, con el corazón latiendo al ritmo de un bulería furiosa, jurando no mirar atrás. En el aeropuerto, el bullicio de viajeros era un caos que reflejaba mi alma.
Maletas rodando como destinos errantes. Anuncios en español e inglés gritando ofertas de escape. Yo estaba en la cola de facturación. El boleto a Madrid arrugado en mi mano. Cuando lo vi, Javier. Jadeante. Con el pelo revuelto y los ojos rojos de quien ha corrido una maratón emocional. Atravesó la multitud como un toro suelto. Ignorando las protestas. Y se plantó frente a mí. Carlos. Su voz era un lamento flamenco. Cargado de duende. El tiempo se detuvo. En medio del aeropuerto lleno. Pregunté, ¿puedes quedarte? Y él sonrió y asintió. Con una lágrima traicionera resbalando por su mejilla. En ese momento, el mundo se aquietó. Y supe que la batalla no había terminado. Solo cambiado de arena. Pero la reconciliación fue frágil como el cristal de una lámpara árabe. Regresamos a Granada en silencio. El tren traqueteando como mis pensamientos. Javier intentó explicarse, Antonio se va mañana. Me dijo que me ama. Pero que respeta lo nuestro. Fue su forma de liberarme. ¿Liberarme? Reí con amargura. Tú no necesitas liberación. Javi. Necesitas elegir. En casa. La taberna cerrada por la noche. Nos sentamos en el patio con una botella de oloroso. Hablamos por horas, de su miedo al rechazo familiar, su madre. Devota de la Semana Santa. Que nunca aceptaría un hijo gay. De cómo Antonio había sido su primer amor adolescente. Un beso robado en las cuevas del Sacromonte que nunca se consumó hasta Barcelona. Te traicioné por cobardía. Admitió. Y yo. Con el corazón hecho trizas. Lo abracé. La traición no se borra con palabras. Pero el amor. Quizás sí con tiempo. Antonio se marchó al alba. Con un adiós formal en la estación. Cuídalo. Carlos. Es el mejor de nosotros. Me dijo. Y en sus ojos vino odio. Sino una tristeza profunda. La de quien ama en silencio. Por un tiempo. Creí que podíamos reconstruir. Javier y yo volvimos a los paseos por el Albaicín. A las noches de sexo apasionado donde nuestros cuerpos hablaban lo que las palabras no podían. Pinté un mural en la pared de la taberna, dos figuras entrelazadas bajo la alhambra. Símbolo de nuestra unión. La ciudad parecía bendecirnos de nuevo. Con sus fiestas de moros y cristianos donde bailábamos sevillanas hasta el agotamiento. Sin embargo, las grietas profundas no se cierran con yeso. Una mañana. Encontré una carta en el buzón, de Antonio. Dirigida a Javier. No puedo irme sin decirte que. Si él te falla. Yo estaré aquí. Nuestro amor no fue un error, fue el destino que ignoramos. Mi furia fue un volcán en erupción. Confronté a Javier esa misma tarde. En los jardines del Alcázar Genil. Donde los cipreses susurraban secretos antiguos. ¿Sigues correspondiendo? ¿Me amas o es lástima? Él se derrumbó, te amo. Pero Antonio. Es mi debilidad. Como el vino para un borracho. Esas palabras fueron el catalizador. Grité. Lloré. Y en un arrebato. Le di una bofetada, no fuerte. Pero suficiente para que su mejilla enrojeciera como una rosa de Damasco. Vete con él. Entonces. No merezco esto. Javier se fue esa noche. No a Barcelona. Sino a las montañas de la Sierra Nevada. Buscando soledad en una cabaña de pastores. Me dejó una nota, necesito pensar. No te merezco. Solo en la taberna. Con el eco de su guitarra ausente. Me hundí en un abismo de autodesprecio.
¿Era yo el villano por mis celos? ¿O la víctima de un amor dividido? Granada. Con su historia de expulsiones y reconquistas. Me parecía un espejo, ¿podía yo reconquistar lo perdido? ¿O era hora de la rendición? Los días sin Javier se estiraron como las sombras en la Plaza Nueva al mediodía. Largas y opresivas. La taberna, que antes bullía de vida con sus conversaciones ruidosas y el tintineo de copas, ahora era un mausoleo donde el polvo se acumulaba en las botellas de Jerez como recuerdos olvidados. Yo intentaba pintar, pero mis pinceles trazaban solo formas abstractas. Remolinos de azul y gris que gritaban la ausencia. Mis amigos, pocos, pero leales, como Pepe el camarero del bar de al lado, me animaban, dale tiempo. Carlos. El amor en Andalucía es como el aceite de oliva, se asienta con el reposo. Pero el reposo era un lujo que mi alma no podía permitirse. Cada noche soñaba con Antonio, su sonrisa elegante, su voz suave acentuada con ese toque catalán que contrastaba con la aspereza de Javier. ¿Era él el verdadero culpable? ¿O solo un catalizador de verdades enterradas? Una semana después, recibí una llamada de mi hermana en Madrid. Papá está enfermo. Carlos. Ven. Por favor. El cáncer. Ese ladrón silencioso. Había atacado a mi padre. El mismo que me había echado de casa hace 5 años con un no quiero un maricón en esta familia. El viaje a Madrid fue un calvario, el ave devorando kilómetros mientras yo rumiaba culpas. En el hospital. Mi padre yacía pálido. Tubos serpenteando como venas falsas. Mi madre, con su rosario en la mano, me miró con ojos que mezclaban reproche y súplica. Ha preguntado por ti, murmuró. Sentado a su cabecera, tomé su mano arrugada. Hijo. Lo siento, balbuceó él. Y en ese susurro se deshizo un nudo de años. Hablamos poco, pero suficiente, de mi infancia en las fiestas de San Isidro. De cómo el orgullo machista lo había cegado. Ama a quien ames. Sé feliz, dijo al final. Y lloré como un niño, liberando no solo el dolor por él, sino por Javier. Por mí mismo. Regresé a Granada con el corazón más ligero. Pero la ciudad me recibió con una tormenta que azotaba el Genil como un látigo divino. En la estación. Un mensaje de Javier, estoy en la cabaña. Ven si quieres. El impulso fue irracional. Como el de un peregrino hacia la Virgen. Alquilé un coche y subí a la sierra. Las curvas empedradas desafiando mi pulso acelerado. La cabaña era un refugio rústico, con chimenea humeante y vistas a picos nevados que recordaban los dientes de un dragón dormido. Javier abrió la puerta en mangas de camisa. El rostro barbado por días de aislamiento. Ojos hundidos pero brillantes. ¿Has venido?, dijo. Y su voz era un puente frágil sobre el abismo. Pasamos la noche hablando junto al fuego, con vino de la zona que calentaba las venas como un abrazo. Me contó todo, su infancia marcada por un padre ausente. Gitano errante que lo dejó con una madre viuda y devota, como Antonio. Huérfano también. Se convirtió en su refugio durante la adolescencia turbulenta, compartiendo besos torpes en las fiestas de la vendimia. Nunca fue más que eso. Hasta Barcelona, confesó. Estábamos borrachos. Solos en la habitación de hotel después de la inauguración. Fue un momento de debilidad. Pero despertó algo que creía muerto. Le pregunté por qué no me lo dijo antes. Y respondió con honestidad brutal, tenía miedo de perderte. Tú eres luz. Carlos, Antonio. Sombra. Hablamos de mis miedos también, el rechazo familiar,
La inseguridad de ser un artista gay en una sociedad que aún aplaude a los machos alfa en las peñas flamencas. Al amanecer. Nos amamos con una ternura renovada. Cuerpos entrelazados como raíces en la tierra fértil de la sierra. Creí que era el renacer. Pero el destino, caprichoso como una saeta en la feria, tenía otros planes. 2 días después. Bajando de la montaña. Mi teléfono vibró con un mensaje de Antonio. Javier me pidió que te dijera la verdad. No fue solo una noche. Hemos estado viéndonos en secreto durante meses. Lo siento. El mundo se volvió negro. Frené en seco en una curva. El coche derrapando en la grava. ¿Meses? ¿En secreto? La traición no era un desliz, era una doble vida. Un engaño orquestado que hacía de nuestro amor una farsa. Llamé a Javier. Gritando, ¿es verdad? Dime que miente. Silencio al otro lado. Roto solo por un sollozo. Sí. Lo es. Pero te amo. Carlos. Es una adicción. No amor. Colgué. El teléfono cayendo como una piedra en un pozo. Y conduje de vuelta a Granada con lágrimas nublándome la vista. La confrontación fue en la taberna. Esa misma noche. Javier llegó pálido. Suplicante. Pero yo había cruzado un umbral. Has jugado conmigo como a un tonto. ¿Cuántas noches fingiste pasión mientras pensabas en él? Él se arrodilló. Lágrimas surcando su rostro, perdóname. Antonio me chantajeaba con nuestro pasado, decía que si no cedía, lo contaría todo a mi madre. ¿Chantaje? La excusa sonaba a vilipendio. A cobardía envuelta en victimismo. Eres patético. Grité. Elige ahora, él o yo. Javier dudó. Ese segundo eterno fue mi sentencia. No puedo. Los quiero a los dos. Murmuró. La rabia me invadió como un vendaval siroco. Tomé una botella de vino y la estrellé contra la pared. El cristal estallando como mi corazón. Fuera. No vuelvas nunca. Él se fue. Y con él se llevó un pedazo de mi alma. Los días siguientes fueron un vórtice de dolor, no comía. No dormía. Vagaba por las calles del Realejo como un fantasma. Evitando las plazas donde habíamos bailado. Mis pinturas se volvieron oscuras. Viscerales, figuras retorcidas en rojo sangre. Evocando la pasión trágica de los dramas de Calderón. Un vecino. Un viejo profesor de literatura. Me encontró una mañana desmayado en el portal. Deshidratado por el llanto. El amor es una tauromaquia. Muchacho. Me dijo mientras me llevaba té de hierbas. A veces. Hay que dejar ir al toro. Pero dejar ir significaba aceptar la derrota. Y en Andalucía. La derrota es un veneno lento. Entonces llegó el clímax. Inesperado como un rayo en cielo sereno. Era la víspera de la Semana Santa. Cuando Granada se cubre de túnicas moradas y el incienso perfuma el aire de penitencia. Yo estaba en la catedral. Buscando consuelo en las capillas barrocas. Cuando vi a Javier y Antonio. No en un abrazo romántico. Sino discutiendo acaloradamente en un confesionario lateral. Me acerqué sigiloso. El corazón martilleando como un tambor de procesión. No puedo seguir. Antonio. Carlos es mi vida, tú. Mi error recurrente. Oí decir a Javier. Antonio. Con voz rota, me usas como excusa para no enfrentar tu verdad. Eres gay. Javi. Y me amas tanto como a él. La revelación me paralizó, no era solo traición,
Era la lucha interna de Javier por definirse en un mundo que aún etiqueta el amor con prejuicios. Salí huyendo. Pero no antes de que Javier me viera. Carlos. Espera. La persecución me llevó a las entrañas del Albaicín. Subiendo escaleras empinadas bajo la lluvia primaveral que lavaba las culpas. En una placita con fuente morisca. Me alcanzó. Jadeante. Escúchame. Antonio y yo terminamos. Definitivamente. Fue su chantaje lo que me ataba. Pero tú. Tú me liberas. Dudé. El agua empapándonos como un bautismo. ¿Por qué debería creerte ahora? Él sacó un sobre arrugado, la confesión escrita de Antonio. Admitiendo el chantaje emocional para recuperar a Javier. Quémala si quieres. Pero quédate conmigo. El fuego de la duda ardía. Pero debajo latía el amor. Ese duende indomable que nos había unido. Lo abracé bajo la lluvia. Un beso salado de lágrimas y promesas. Mientras los cohetes de una procesión cercana estallaban en el cielo. Pero la paz fue efímera. Mi padre murió esa misma semana. Y el funeral en Madrid me arrastró de vuelta al pasado. Allí. Entre parientes hipócritas que me miraban de reojo. Recibí un paquete de Granada, una guitarra rota. La de Javier. Con una nota, sin ti. No toco. Vuelve. El dolor por mi padre se mezcló con el por Javier. Y en el cementerio. Bajo un cielo plomizo. Juré reconstruir. Sin embargo, al regresar, encontré la taberna vacía. Javier había desaparecido. Dejando solo un rumor, había huido con Antonio a Barcelona. Incapaz de soportar la culpa. El abandono final fue un puñetazo en el estómago. Corrí al aeropuerto de Málaga. El mismo donde meses antes había suplicado su permanencia. El vuelo a Barcelona salía en 1 hora. Y allí estaba él. En la sala de embarque. Con Antonio a su lado. Maletas en mano. El mundo se ralentizó. Atravesé la multitud. Gritando su nombre. Javier se volvió. Pálido como un sudario. No te vayas. Podemos arreglarlo. Antonio retrocedió. Avergonzado. Murmurando, esto es entre vosotros. Javier dudó. El boleto temblando en su mano. En medio del aeropuerto lleno. Pregunté de nuevo, ¿puedes quedarte? Y él sonrió y asintió. Dejando caer la maleta. Abrazándome con la fuerza de quien elige la vida sobre la huida. Ese abrazo en el aeropuerto fue el eje de nuestro renacer. Un momento suspendido en el tiempo donde el bullicio de anuncios y ruedas de maletas se desvaneció. Dejando solo el latido compartido de dos corazones maltrechos. Javier sollozó contra mi hombro. Un llanto catártico que lavaba meses de mentiras y medias verdades. Lo siento tanto. Carlos. Antonio. Era mi escape. Pero tú eres mi hogar. Caminamos de vuelta al coche enlazados. Ignorando las miradas curiosas, en España. El amor público aún despierta murmullos. Especialmente el nuestro. El trayecto a Granada fue un rosario de confesiones, como Antonio. En un arrebato de posesividad. Lo había manipulado con recuerdos y promesas. Pero como Javier. En el fondo, siempre había elegido la luz que yo le ofrecía. Eres mi Granada. Me dijo. Complejo. Hermoso. Eterno. De regreso. La ciudad nos recibió con la calidez de la primavera andaluza. Jacarandas en flor tiñendo las calles de púrpura como un manto de reconciliación. Vendimos la guitarra rota a un anticuario del Zacatín, simboliza el fin de una era. Dijo Javier.
Y con el dinero compramos una nueva, de ciprés valenciano, para que su música renaciera. La taberna reabrió con una fiesta improvisada, amigos, vecinos, incluso el viejo profesor que me había salvado del colapso. Bailamos bulerías hasta el alba. Javier tocando con un fuego renovado. Y yo pintando en vivo un fresco de la noche, figuras danzantes bajo la luna. Símbolo de nuestra resiliencia. Pero la profundidad psicológica de nuestra herida demandaba más que fiestas. Empezamos terapia en una clínica discreta del centro. Con una psicóloga que entendía los matices del amor queer en una sociedad en transición, España. Tierra de contrastes. Donde el orgullo de Madrid choca con la devoción católica de las procesiones. Allí, Javier desentrañó su conflicto, la internalizada homofobia de su crianza gitana. Donde los hombres son guerreros y las emociones. Debilidades, el miedo a decepcionar a su madre. ¿Qué ahora? Enterada por una carta valiente de Javier. Respondía con silencio pero con una visita inminente. Yo hablé de mis inseguridades, el rechazo paterno que me había hecho desconfiar del amor. Convirtiéndome en un celoso crónico. El perdón no es olvidar. Nos dijo la terapeuta. Es elegir reconstruir. Y lo hicimos. Ladrillo a ladrillo. Con noches de conversaciones honestas junto al Darro. Donde el agua murmuraba absoluciones. El reencuentro con Antonio fue inevitable. Y doloroso como extraer una espina. Semanas después. Él volvió a Granada por una exposición en el Museo de la Alhambra, irónico. Pensé. El Palacio de Amores palaciegos como telón de fondo. Javier insistió en verlo. Para cerrar el ciclo. Me uní. No por masoquismo. Sino por fortaleza. Nos encontramos en un café del Campo del Príncipe. Con vistas a la colina roja. Antonio estaba demacrado. Ojos hundidos en ojeras de insomnio. Os he jodido la vida. Admitió. Voz temblorosa. Mi amor por Javier era egoísta, quería poseerlo. No liberarlo. Hablamos sin rencor, o al menos. Lo intentamos. Yo le perdoné. No por él. Sino por mí, el pasado es un lienzo rasgado. Pero se puede repintar. Antonio asintió. Lágrimas brillando. Y se marchó con un abrazo fraternal a Javier. Sé feliz. Hermano. Os lo merecéis. Ese perdón liberó algo en Javier. Su música floreció, compuso una seguirilla dedicada a nosotros. El Puente del Amor. Que cantó en el Festival Internacional de Música y Danza. Con la Alhambra como escenario. Yo expuse mis pinturas en una galería del Realejo. Un ciclo titulado Sombras reconquistadas. Donde la traición se transformaba en belleza renacida. La crítica alabó la profunda humanidad de mis obras. Y en la inauguración, Javier me besó públicamente. Un gesto que silenciaba los murmullos con la fuerza de la verdad. Sin embargo, no todo fue idílico. La madre de Javier llegó un domingo de Corpus Christi. Envuelta en su mantilla negra. Rosario en mano. La cena en la taberna fue tensa, ella. Sentada tiesa como una estatua de la Virgen. Nos miró alternadamente. Hijo. ¿Esto es lo que quieres? ¿Un hombre? Javier tomó mi mano sobre la mesa, mamá. Es mi vida. Carlos me hace mejor. Ella lloró. No de rabia. Sino de miedo maternal, el mismo que aflige a madres andaluzas ante lo desconocido. Si te hace daño. ¿Lo mato? Murmuró al final. Y en ese juramento vi aceptación a medias. Con el tiempo. Se ablandó, nos visitaba. Traía dulces de conventos.
Y una vez. Incluso bailó una rumba torpe en una fiesta familiar. Nuestra relación se profundizó en lo cotidiano, mañanas de café en la plaza de Beiber Rambla. Tardes pintando mientras él preparaba gazpacho. Noches de amor lento donde explorábamos no solo cuerpos, sino almas. Hablábamos de futuro, adoptar un niño algún día. Cuando la ley lo facilitara más, viajar a las playas de Cádiz. Libres bajo el sol. Pero también enfrentamos tormentas, una recaída de Javier. Una noche de debilidad donde llamó a Antonio por apoyo. Despertando mis demonios. Lo resolvimos con honestidad brutal. Recordando que el amor verdadero es un flamenco, apasionado. Pero vulnerable al fuego. El clímax emocional llegó en la noche de San Juan. Un año después de nuestro encuentro en la taberna. Encendimos una hoguera en la playa de Motril. Con amigos alrededor. El mar Mediterráneo rugiendo como un coro griego. Javier me tomó la mano. Arrodillándose en la arena caliente, Carlos. ¿Serás mi compañero eterno? En las buenas y en las malas. Como en esta Granada que nos vio nacer de nuevo. Lágrimas brotaron. No de duda. Sino de plenitud. Sí. Javi. Siempre. Nos besamos bajo las estrellas. Mientras los fuegos artificiales estallaban. Un final poético a nuestra odisea. Hoy. Miro atrás y veo no solo dolor, sino crecimiento. La traición de Javier fue un catalizador que nos forzó a mirarnos en el espejo, yo. Aprendiendo a confiar, él. A ser valiente. Antonio. Desde Barcelona. Nos envía postales ocasionales, amigos para siempre. Un cierre humanitario a un capítulo controvertido. Granada. Con su Alhambra eterna. Nos recuerda que el amor, como la historia española, es un tapiz de conquistas y pérdidas, pero siempre renaciente. Y en medio de todo. Pregunté, ¿puedes quedarte? Y él se quedó. No por obligación, sino por elección. Porque en el fondo, el verdadero drama no es la traición, sino la redención que sigue.